Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Dengan mengikhlaskan niat masing-masing, mari kita mulakan kajian kita hari ini dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Minggu lepas kita telah pelajari sama ayat yang ke-67 daripada suratul Furqan, dan ia merupakan sifat kelima bagi ibadur rahman. Kesimpulan penting daripada sifat kelima ini ialah apa yang dipanggil sebagai at-tawassut atau al-wasatiyah dalam semua hal. Tawassut atau wasatiyah. Hanya perlu diingatkan bahawa wasatiyah bukan kesederhanaan, tapi wasatiyah adalah keseimbangan dalam beragama, bukan kesederhanaan, tapi keseimbangan. Contohnya dalam masalah ibadah, apapun jenis ibadah itu, kita tidak boleh ifrat dan tidak boleh tafrid dalam ibadah. Contohnya ini wasatiyah. Dalam bab ibadah, kita tak boleh al-ifrat, tak boleh, dan at-tafrid pun tak boleh. Ifrat ini melakukan suruhan atau meninggalkan larangan secara berlebihan. Melakukan suruhan atau meninggalkan larangan secara berlebihan, hingga benda yang tak disuruh pun dia buat. Benda yang halal pun diharamkannya. Itu salah itu. Sementara tafrid ini kurang daripada yang disuruh, sehingga disebut cuai. Katalah bila Allah suruh buat 10 perkara, dia hanya buat 7. Itu namanya tafrid. Allah suruh buat 7, dia suruh buat 10, dia buat 7. Tafrid.
Allah suruh buat 10 tapi dia buat 13, namanya ifrad. Terlebih rajin tapi salah. Jadi agama ni mesti ngam-ngam. Ngam-ngam maksud saya hanya setakat apa yang disuruh. Hendaklah kita buat setakat yang disuruh. Jangan buat lebih daripada yang disuruh. Tapi juga jangan kurang. Suruh buat 10, buat 6. Tafriq. Jadi tengah-tengah. Tengah-tengah inilah namanya wasatiyah tu. Di sinilah taknya wasatiyah dalam agama. Pada zaman Nabi, ada sahabat bertamu ke rumah Rasulullah SAW, ingin mendapatkan maklumat tentang gaya ibadah hidup Rasulullah SAW kesehariannya. Sejumlah sahabat ni sebelum jumpa Rasul, mereka menjumpai isteri baginda Rasul SAW, Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Tujuannya nak tahu macam manalah gaya hidup Nabi di rumah, termasuk ibadahnya. Sebelum pun Ummul Mukminin menjawab, sahabat ni yang A kata, oh, kerana ingin sangat mengikuti Nabi, ingin sangat mencapai maqam sebagaimana maqam Rasulullah. A kata, amma ana asumu wala aftur. Kerana aku ingin sekali mencontohi Nabi, ingin sekali mencapai tingkat yang tinggi macam Rasul. Aku hari-hari nak berpuasa dan tidak berbuka. Hari-hari puasa. Yang seorang lagi dahsyat, ana asumu wala aftur wa aqumu wala anam. Tak cukup. Saya akan hari-hari akan puasa dan tidak berbuka, dan tiap malam akan qiyam dan tak mau tidur. Lagi dasar kan? Dasar itu. Yang ketiga lagi dasar. Aku bukan sekadar nak puasa tiap hari, tak nak berbuka, bukan sekadar nak qiyam malam hari dan tak nak tidur. Wa inni la atazawwajun nisa, dan aku pun tak mau kahwin. Sebab kalau aku kahwin nanti mengganggu wirid je. Nak wirid pun susah. Baik ke tak baik apa yang keinginan mereka ni? Ingin solat. Baik kan? Disuruh atau tidak solat? Puasa? Disuruh. Kan? Qiyamul lail? Tapi tengok yang mereka hajatkan itu. Mendengar jawapan ucapan sahabat ini, Nabi pun keluarlah menemui mereka. Aku tahu, aku dengar apa yang kamu katakan tadi. Wallahi, demi Allah, inni la ahsyakum wa atqakum lillah. Demi Allah, akulah orang yang paling takut di antara kamu dan yang paling bertakwa di antara kamu kepada Allah. Walakinni, tetapi aku asumu wa aftur. Kadang-kadang aku berpuasa, kadang-kadang tak puasa. Wa aqumu wa anam. Kadang-kadang malam hari aku qiyamul lail, kadang-kadang pun tidak. Wa atazawwaju nisa, bahkan aku pun kahwin dengan perempuan-perempuan. Hujung hadis itu amaran pada semua kita. Nabi kata, faman raghiba an sunnati falaisa minni. Siapa yang tak suka sunnahku seperti ini, sunnah Nabi maknanya ya padang puasa, kadang tidak, kadang qiyamul lail, kadang, dan itulah. Siapa yang tak suka caraku seperti ini, falaisa minni. Ia bukan daripada. Jadi Nabi enggan mengakui orang ini sebagai umatnya. Berat tu. Kalau bahasa diplomatik, orang ini dipesona non gratakan oleh Nabi. Nah, orang yang hari-hari nak puasa,
tak nak buka, tiap malam nak qiyamul lail, tak nak tidur, bahkan tak nak kahwin kerana fikir kalau berkerumah tangga akan mengganggu ibadahnya. Ini mana ni? Ifrat atau tafrid? Kedua. Ifrat atau tafrid? Saya nak test tadi faham ke tidak yang saya sampaikan tadi, itulah. Ifrat atau tafrid? Orang yang macam ni. Sahabat tadi. Ifrat, bukan ini mah. Kan dia ingin melakukan suruhan lebih daripada. Inilah ifrat. Dan ini tercela dalam agama, bukan hebat. Jangan, orang tu betul-betul waliullah lah. Puasa 3 tahun berturut-turut, itu bukan waliullah. Itu wali murid. Mana ada puasa tiap 3 tahun non-stop. Paling baik pun kata Nabi, puasa Nabi Daud kan, sehari puasa sehari tak. Nah, ini tidak baik. Yang ini pun juga tidak baik, kerana bila ada suruhan dia buat kurang, bila ada larangan lebih. takkan boleh. Tinggal larangan pun kurang lah, bukan lebih. Allah suruh tinggal larangan, tapi suruh tinggal 10 jenis larangan, tapi dia hanya tinggalkan 8 atau 6. Ini mana? Jadi ini orang yang kurang ibadahnya, ini yang memandai-mandai. Nah, antara tafrid dan ifrat itu namanya wasatiyah. Inilah wasatiyah dalam beribadah. Wasatiyah dalam infak apa? Tempoh hari telah kita pelajari. Infak. Infak tu membelanjakan rezeki Allah. Ya, yang sini apa? Yang tak boleh sini, tak boleh sini. Mana tak boleh? Israf, berlebih-lebihan. Dan juga tak boleh bakhil atau kotar dalam ayat itu. Tak boleh. Kena tengah-tengah ini. Inilah wasatiyah. Jud namanya. Dermawan. Boros pun tak boleh. Berlebih-lebihan pun tak boleh. Bakhil pun tak boleh. Kedekut pun lokek pun tak boleh. Kena pertengahan. Yang pertengahan antara israf dan kotar inilah al-jud nama dia. Jud itu dermawan dalam bahasa Melayu. Dermawan. Baik. Itu contohnya. Jadi apa itu bakhil? Apa itu mubadzir? Ini kira-kira, atau mungkin dalam bahasa Melayu tapi tabadzur ya. Tabadzur. Yang ini al-bukhlu, bakhil. Begini ya mas sekalian. At-tabadzuru huwa al-infaqu fima yasluhu fihil imsak. Al-bukhlu, bakhil, huwa, dibalik, al-imsaku fima yasluhu fihil infaq. Ini pengertian dia. Setiap hari saya katakan, saya pernah sebut, kalau kita nak tahu apa itu bakhil, apa itu mubadzir, ini definisi dia. At-tabadzuru, mubadzir. Mubadzir itu berlebihan, bla bla bla. Apa definisi dia? Al-infaqu fima yasluhu fihil imsaku. Al-infaq, apa makna infaq? Membelanjakan, menggunakan harta, menggunakan waktu, mengtasarrufkan. Itu nak infak lah. Infak di sini maknanya menggunakan, mengtasarrufkan rezeki Allah. Sama ada berupa harta benda ke, masa ke, kesehatan ke, tenaga ke, apa sajalah. Walaupun biasanya bila sebut infak, kita bayangkan duit lah.
ya, menginfakkan rezeki Allah fima yasluhu fihil imsak, dalam perkara-perkara yang sepatutnya ia imsak. Apa makna imsak? Menahan. Bila kita membelanjakan rezeki Allah dalam satu perkara yang sepatutnya kita infak, tahan, menimsak, itu namanya mubadzir. Jadi ukurannya bukan banyak atau sikit. Orang kata-kata, oh kalau banyak mubadzir, kalau sikit tak apa. Bukan macam tu. Patut ke tak patut kita menggunakan masa sebanyak ini dalam perkara ini? Oh, namanya sudah berlebihan. Mubadzir lah. Patut ke tak patut kita menggunakan wang ringgit untuk beli ini? Oh, tak patut. Sepatutnya kita tak payah beli. Sesuatu yang sepatutnya, semestinya kita tak perlu beli, tak ada alasan untuk membeli, langsung tak masuk di akal untuk kita membeli, tapi karena kita punya duit, kita pun Anda mubadzir. Ya, Anda mubadzir. Lawannya bakhil. Bakhil mana? Balik sajalah. Al-imsak fima yasluhu fil infak. Dibalik. Bakhil ialah menahan. Imsak tu menahan. Tak nak belanja, tak nak bagi, tak nak beri, tak nak beli, pokoknya. Imsak. Fima yasluhu fil infak, dalam perkara-perkara yang sepatutnya ia infak. Tidak mau membelanjakan harta dalam perkara yang sepatutnya ia belanjakan. Tidak mau memberikan ke harta pada perkara yang sepatutnya ia berikan. Dah tahu anak dah belajar, masuk college, tentulah keperluannya lebih bandingkan semasa ia baru belajar sekolah rendah. Katalah dia perlukan mungkin komputer, perlukan laptop barangkali. Ayahnya mampu semua belikan. Mampu. Dan laptop bagi si anak yang sedang belajar tadi sesuatu yang amat penting, diperlukan sangat. Minta bapaknya, alah tak payah, tak payah. Ayah dulu hanya pakai papan batu je pun jadi orang katanya. Wah, bapaknya mampu beli. Dalam keadaan seperti itu, orang tua itu kan sepatutnya membelanjakan, menggunakan wangnya kan untuk belikan laptop si anak kan. Tapi orang tua tadi imsak. Nah, orang tua itu jatuh bakhil. Jadi bakhil kadang-kadang kepada diri sendiri. Cik ni sakit ke? Ya, cik sakit apa doktor? Penyakit cik ni gini, cik. Penyakit ni. Cik sebetulnya puncanya mungkin cik ni kurang kurang zat makanan. Nampaknya makanan cik yang makan ni tak cukup vitamin, tak cukup nutrisi, tak cukup Ghiza, zat makanan. Apa yang cik makan hari-hari? Ya, saya seorang yang sangat jimat, doktor. Pagi cekodok. Pagi cekodok, petang kata tu dah berapa? Ya lah, baju jugalah. Ya, sesekali lah tugas sikit. Jadi buatlah sayur batang keladi cukup lah. Tak cukup cik, tak cukup. Cik tinggal di mana? Di kawasan. Cik ada duit? Ya, alhamdulillah adalah, di bank adalah. Berapa ribu? Ya cukuplah untuk hidup selama 100 tahun lagi gitu. Katalah dia mampu beli makanan yang berzat, yang cukup vitamin, yang cukup gizi, cukup nutrisi. Dengan asbab dia tidak mau keluarkan belanja untuk diri sendiri sehingga ia sakit kan. Walhal sepatutnya dalam keadaan itu dia patut infak, tapi dia memilih
Imsak. Orang macam ini jatuh, apa dipanggil? Lokek, bakhil. Ya. Bayangkan kalau kepada diri sendiri pun bakhil. Apa macam pada orang lain. Dan itu teruk sekali kalau macam tu ya. Bahkan kalau kita belajar lebih jauh bab hadis itu, jemaskan, katalah kita mampu beli makanan yang baik, ikan yang fresh, karena lebih sihat kan kita makan, buah-buahan yang masih segar, mampu, harganya lebih sikit lah, tapi kita lebih suka beli ikan yang mata pun dah buta ikan tu. Kan ikan yang sihat mata dia yang fresh masih ya. Wah, ini mata pun dah glukoma ikan ni. Ini ikan glukoma pun dah. Buah-buah itu, mangga itu pun dah fasik semuanya. Buah fasik. Fasik tu merujuk, fiskun itu maksudnya merujuk pada buah yang kulit dia sudah mulai rusak. Rusak, ada hitam-hitam, dah lama busuk, itulah. Yang memang murah lah, ini apa ini tak apa aja, ini satu longgok RM2 aja. Berapa itu? Ada 10 biji itu. Oh, murahnya. Beli yang itu. Ikan yang dah glukoma murah, tu belinya. Ikan pun tu tak. Walhal kita mampu beli yang elok dan Allah benarkan. Allah tak larang, belilah. Allah kata infakkan harta kamu itu, gunakan harta kamu untuk beli yang memberi manfaat. Kenapa kamu beli macam tu? Alasannya kata, ya Allah tak ada, saya zuhud. Bukan macam tu zuhud. Itu namanya kek. Lokek itu yakni orang yang imsak dalam perkara yang sepatutnya infak. Sementara mubadzir orang yang infak dalam perkara yang sebenarnya ia imsak. Ada boleh faham? Ini definisi yang paling mudah diingat. Saya bagi yang paling mudah. Nah, kedua-duanya adalah salah. Israf salah, kotar salah, tadur salah. Kena ambil yang tengah wasatiyah. Apa itu? Dermawan. Dalam perkara sesuatu yang kita patut belanja, ya belanja. Gunakan harta itu. Dalam perkara yang kita tak sepatutnya mengeluarkan duit, ya jangan keluarkan. Itu satu di antara definisinya. Demikian juga dalam apa sajalah antara dunia dan akhirat yang saya katakan tempoh hari, yang sudah saya katakan, pastikan bukan sederhana ya, seimbang antara kehidupan dunia dan akhirat. Bahasa mudahnya yakni setiap kali kita melakukan perkara-perkara atau amalan dunia, pastikan ada padanya nilai ukhrawi. Ketika kita melakukan amalan-amalan akhirat, pastikan ianya mempunyai manfaat duniawi. Hebat kan situ. Salat itu ukhrawi ke duniawi? Salat ukhrawi kan? Ibadah ukhrawi kan? Tapi tengok Quran kata, innas salata tanha anil fakhsya'i wal munkar. Sebenarnya salat itu boleh mencegah pelakunya daripada melakukan perbuatan fahsya dan keji. Maknanya bila orang itu rajin solat, Allah kata sepatutnya, semestinya orang itu dapat mengelakkan dirinya daripada melakukan perbuatan yang jaga mulut, jaga tangan, jaga, sehingga solatnya memberi manfaat. Walaupun solat itu solat ibadah ukhrawi, memberi manfaat kepada dunia. Jadi orang yang baik. Jangan solat rajin, kemudian buat fahsya, istiqomah. Nah ini tak ada makna. Puasa demikian juga, zakat demikian juga. Jadi itulah tawassut, ya, tawassut, wasatiyah. Dan sifat kelima daripada ibadah Rahman ini punya sifat wasatiyah, keseimbangan dalam beragama. Dalam beragama, jangan asal dihabiskan untuk
Ya, macam sahabat tadi lah, nak puasa hari-hari, nak qiyam tiap malam, bahkan tak nak kahwin. Ini dah Nabi kata tak, bukan macam tu. Agama Islam bukan seperti itu. Agama Islam jadi agama yang seimbang antara kehidupan ukhrawi dan duniawi. Baik, sehingga Nabi kata Rasulullah SAW, sabda Nabi dan daripada dalam Sahih Bukhari daripada Abdullah bin Amr, ya Abdullah, kata Nabi. Nabi panggil Abdullah bin Amr, ya Abdullah, wahai Abdullah, alam ukhbar annaka tasumu nahar wa takumul lail. Wahai Abdullah, aku telah diberitahu oleh seseorang bahawa engkau ni tiap hari berpuasa dan tiap malam qiyamul lail. Ada orang bagi tahu aku, wahai Abdullah, kamu tiap hari puasa, tiap malam qiyamul lail. Betul ke? Nabi tanya pada Abdullah bin Amr. Qultu, lalu Abdullah bin Amr kata, bala, benar ya Rasul? Ya. Betul ya Rasul. Bala ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Fala taf'al. Mulai hari ini la taf'al. Maknanya jangan lagi buat. Jangan teruskan perbuatan kamu itu. La taf'al. Sum waftur. Berpuasalah dan berbukalah. Maknanya ya apa namanya itu? Selang-selangan, Kum wanam, berdirilah malam hari, tapi juga tidurlah. Alasan Nabi, fa inna li jasadika 'alaika haqqan, karena sesungguhnya tubuh badan kamu mempunyai hak atas kamu. Jasad kamu, badan kamu itu ada hak atas kamu untuk kamu berikan. Apanya hak badannya? Tidur, makan. Tidur, rehat, makan. Itu hak dia. Dan kita mesti berikan. Pernah tidur dia, mengantuk tidur. Ya. Itu hak badan. Jadi kalau ada orang tidur, jangan kacau, biarkan. Ya, biarkan. Kalau ada duduk kelas tidur, biarkan. Itu dia sedang memenuhi hak. Dia sedang memenuhi hak tidur. Jadi dapat ditegur. Itu adalah sedang memberikan hak kepada badan. Hanya nasihat saya, ya, kalau tidur dalam kelas tidak salah. Hanya nasihat saya, kalau tidur dalam kelas pun boleh, tapi dengan syarat tidurlah ala sunnah, ikut sunnah. Tidur ikut sunnah, yakni mesti berbaring, mengiring sebelah kanan hadap kiblat. Kalau macam itu tak tegur. Tapi kalau kemudian sampai duduk dan tidur dan kawan tegur, itu bukan ditegur karena dia tidur, tapi tegur karena tidurnya tidak ikut sunnah. Sebab dalam sunnah Nabi mana ada tidur sambil duduk? Tak ada. Jadi kalau tidur ikut sunnah, baring. Wa inna li ainika 'alaika haqqan. Allahu akbar. Dan sesungguhnya bagi kedua matamu itu, wahai Abdullah, juga punya hak atas kamu. Mata pun ada hak. Mengantuk tidur, sakit diobati, pedih bagilah apa, ilmu ke apa. Jangan dibiarkan. Tubuh badan sekujur tubuh ni semua ada hak yang kita mesti berikan. Tengok bagaimana Islam mengajar kita. Sebelum ada doktor-doktor pakar, Nabi dah beritahu, jasad kamu itu ada kotor, ya cuci, mandi. Kalau lenguh-lenguh, ya pijit. Pinggang dah nampak kaku tu tak selesa. Nabi kata pinggangmu itu pun ada hak. Karena pinggangmu tu dah macam kerai macam tu. Apa hak pinggang bila dah kerai?
Jumpalah chiropractic sana. Suruh lipat sana, kruk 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 kruk. Wa inna li zaujika alaika haqqa. Dan sesungguhnya bagi pasanganmu pun, wahai Abdullah bin Ammar, pun ada hak atas kamu. Kamu tak boleh terus puasa, terus qiyam puasa, bersolat. Orang rumah kamu biarkan dosa. Dia pun ada hak yang wajib kamu penuhi. Inilah wasatiyah. Jadi ini kan boleh kita lakukan setiap hari ya, ibadah-ibadah seperti ini. Jadi beribadah ini yang saya sebutkan, ibadah yang boleh kita lakukan setiap hari. Wasatiyah ni dalam semua hal dan berpahala. Jadi tak perlulah menunggu. Tak apalah, saya nak rajin ibadah nanti bila Ramadan tak lama lagi, 3 bulan Ramadan, nanti saya memang nak qiyamul lail setiap malam. Ya kalau dan Ramadan, kalau tidak wahai menjaga mata, menjaga tubuh badan, memberikan hak itu pun termasuk perintah agama. Kenapa mesti menunggu Ramadan? Inilah yang ibadah setiap hari, keseharian kita. Baik, itu jamaah sekalian sifat yang ke-5. Sekarang mari kita lihat ayat berikutnya. Yakni ayat yang ke-8. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهان. Sifat yang ke-6, 7 dan 8 ada dalam ayat 68. Jadi ayat 68 ini mengandungi 3 sifat secara terurutan, yakni sifat ke-6, ke-7 dan ke-8 bagi ibadur rahman. Sifat yang ke-6, walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, dan orang-orang la yad'un, mereka tidak menyeru atau berdoa atau menyembah ma'allahi, bersama Allah, ilahan akhara, akan Tuhan yang lain. Maksudnya apa ni? Satu patah kata aja. Sifat yang ke-6 ni, mereka tidak syirik. Betul. Sama syirik besar atau syirik kecil, syirik jali atau syirik khafi. Dan ini kelas ini bukan membicarakan tajuk syirik nanti ya. Jadi kita menyebutkan sifat-sifatnya ya. Yang ke-7, sifat ibadur rahman, wala yaqtulunan nafsallati harramallahu illa bil haqq, dan mereka tidak membunuh jiwa, bunuh orang yang Allah haramkan melakukannya kecuali bil haq, dengan kebenaran. Karena ada membunuh yang dibenarkan oleh agama. Mereka membunuh orang tanpa kebenaran. Membunuh itu larangan Allah, benda yang diharamkan oleh Allah. Illa bil haq, kecuali dengan kebenaran. Contohnya jamaah sekalian begini ya. Nanti saya jelaskan, tak apalah. Yang ke-8, sifat ke-8, wala yaznun,
dan mereka tidak berzina. Sifat ke-6, 7, 8 ada dalam surah ini, dalam ayat 68. Tidak syirik, tidak membunuh, dan tidak berzina. Baik. Sekarang saya ingin sampaikan bukan membunuh yang dibenarkan macam mana, tentang berzina, tapi yang kita ingin pelajari atau siri pertama ini begini. Di dalam ayat 68 itu menyenaraikan sifat-sifat ibadur Rahman 3 sekaligus secara berurutan, perkara-perkara yang mereka tinggalkan, yakni pertama tadi apa? Syirik, tidak syirik. Maksudnya ini tidak ya. Kalau sebelumnya itu perintah kan, seperti apa namanya, qiyamul lail, infak itu perintah. Ini larangan. Mereka tidak syirik. Kemudian mereka tidak, nomor kedua, membunuh, al-qatlu. Yang ketiga, mereka tidak berzina. Ketiga. Baik. Yang ini saya sampaikan di siap sekalian, yakni tentang rahsia di sebalik ayat ini. Karena larangannya sudah jelas, tidak syirik, tidak membunuh, tidak zina. Ya sudah jelaslah. Pertanyaan begini. Dalam ayat ketiga-tiga ini adalah termasuk dosa besar atau mungkin dosa sedang? Besar ya, sudah besar. Ketiga dosa besar. Pertanyaan pertama, adakah dosa besar dalam agama kita ni hanya ada 3 ini saja? Tidak kan? Yang jamaah tahu dosa besar ada berapa? 70. Ya, kata Imam Az-Zahabi dalam buku Az-Zahabi nama Al-Kabair. Imam Az-Zahabi mengarang buku, tajuk bukunya Al-Kabair, dosa-dosa besar. Sudah ada terjemahan Melayu. Mulai daripada nomor 1 hingga 70 berdasarkan ayat-ayat Quran dan hadis-hadis. Jabal boleh miliki itu. Jadi 70 semuanya. Maknanya selain itu kecil lah, gitulah. Jadi tengok, jadi sama 1, oh ya dosa besar, 2, alhamdulillah tak ada, hingga 3, alhamdulillah lepas, 5, alhamdulillah, masuk ke 10, iya ke? Dosa besar ke? Ingat dosa kecil. Sangkut pula ke 10, baca lagi ke 40, lah, dosa besar. Ingat sunnah muakkadah. Kita tak akan menemukan dosa kecil dalam buku itu. Ya, ada 7 kata Imam Az-Zahabi. Mungkin dalam kata ulama lain lah. Baik. Dosa besar lebih daripada 3. Katalah 70. Ya, tapi dalam ayat ini Allah hanya menyebutkan 3 sahaja. Pertanyaannya, kenapa Allah hanya menyebutkan 3 sahaja sedangkan dosa-dosa besar banyak? Pertanyaan kedua, kenapa 3 dosa besar yang Allah sebutkan dalam ayat ini hanya syirik, membunuh, zina? Tak ada di situ mencuri ke, tak adalah di situ umpamanya derhaka pada mak bapak ke, tak adalah di situ umpamanya merampas hak orang lain ke. Masa besar juga, dosa besar juga. Jadi pertanyaannya, dosa besar lebih daripada 3, tapi kenapa Allah hanya menyebutkan 3 sahaja dalam ayat ini? Yang kedua, kenapa 3 dosa besar yang Allah sebutkan, syirik, membunuh, dan berzina? Kenapa tak ada di situ katakanlah menderhaka pada mak bapak? Wah, berat juga dosanya tu. Menderhaka pada mak bapak. Menurut jamaah agak-agak apa rahsianya?
Kenapa itu hanya 3 dan kenapa 3 itu hanya agak-agak? Karena ini yang paling besar agaknya. Karena ketiga-tiga ini sebesar-besar dosa besar. Ketiga-tiga ini adalah top 3 lah maksudnya gitu. Takkan top 3 pula. Menderhaka pada mak bapak tu lebih besar dosanya je sekalian. Nah, ini ada rahsia dia sebenarnya. Yakni sebagaimana yang telah dijelaskan oleh Imam Ibn Taymiyah dalam tafsirnya. Nama tafsir Ibn Taymiyah yang menjelaskan rahsia ini At-Tafsirul Kabir namanya. Tafsirul Kabir. Begini rupa-rupanya. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada setiap manusia ciptaannya, termasuk kita lah, 3 jenis kekuatan. Manusia ciptaan Allah termasuk kita, oleh Allah diberikan 3 jenis kekuatan. Kekuatan al-quwah, ya, kekuatan bahasa Arabnya kuwah kan, quwwatun. Yang pertama namanya al-quwah al-aqliyah. Aqliyah. Kedua namanya al-quwah al-ghadabiyah. Al-quwah al-ghadabiyah. Ghadabiyah. Ketiga al-quwah as-syahwaniyah. Saya ulangi. Kata Imam Ibn Taymiyah, setiap manusia termasuk kita tentunya, oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan pada jiwa kita, pada diri kita ini ada 3 jenis kekuatan. Kekuatan yang pertama namanya al-quwah al-aqliyah. Kekuatan akal fikiran. Kekuatan berfikir. Kemampuan untuk membezakan mana hak, mana batil, mana lurus, mana bengkok, mana halal, mana haram, mana yang datang daripada Rasul, mana yang datang daripada selain Rasul. Kita boleh memahaminya karena oleh Allah kita diberi nih kekuatan akaliyah namanya. Yang kedua namanya al-quwah al-ghadabiyah. Kekuatan marah. Marah. Emosi. Marah. Marah ke bengkak? Marah. Bila orang sama. Dan ini anugerah Allah nih. Ini anugerah Allah. Marah itu marah sehingga Dan yang ketiga, Allah beri kita kekuatan syahwaniyah. Kekuatan punya keinginan. Nak itu, nak ini, nak itu, nak ini. Kita kan ada keinginan kan? Pasti ada keinginan. Kalau tak ada keinginan, minta maaf jangan manusia lah, lembu pun ada keinginannya. Keinginan. Nak itu, nak ini, nak itu, nak ini. Ini 3 kekuatan. Dan masing-masing ini jamaah sekalian, hakikatnya dianugerah oleh Allah Subhanahu wa taala al-aqliyah, ya. Al-aqliyah fungsinya yakni untuk tak perlu bawa sikit yang ini terlalu dekat itu. Dulu.
kekuatan akal ini sehingga supaya kita dapat membezakan, ya, dengan kekuatan akal supaya kita ni dapat membezakan antara yang hak dan yang batil. Ya, antara yang hak dan batil. Kita mampu membezakan mana hak, mana batil, mana jalan ke surga, mana jalan ke neraka, mana jalan lurus, mana jalan bengkok, mana dosa, mana pahala, mana amalan yang Allah ridai, mana amalan yang Allah benci. Kita mampu mengetahuinya dengan al-quwah al-aqliyah. Itu tujuannya. Jadi kalau orang tidak mampu lagi membezakan mana hak mana batil, dianggapnya semuanya hak, atau dikiranya terbalik, yang hak dibatilkan, yang batil itu mana orang dah ini al-quwah aqliyah ni dah tak berfungsi lah. Kuah ghadabiyah, tapi kuah apa ghadabiyah tadi? Marah kan, emosi kan. Ini diberikan oleh Allah, tujuannya jamaah sekalian, ini hikmahnya ya, tujuannya untuk daf'ud darar. Ini saya ringkaskan penjelasan ini. Daf'ud darar. Daf'ud darar maknanya menolak kemadarat, menolak musibah. Katakanlah bila ada orang nak meragut beg tangan kita, kita marah ke tak marah? Marah ke tak marah? Marah itu sebenarnya, kenapa Allah bagi kita sifat marah? Supaya kita dapat mengelak atau menolak keburukan yang akan menimpa kita. Itulah ghadab tu sebenarnya. Ghadab tu penting sekali. Bayangkan kalau orang tidak punya ghadabiyah, macam mana? Orang tidak punya al-quwah al-ghadabiyah, apa jadi? Ada perompak 5 orang naik van datang ke rumah. Cik, saya nak ambil barang. Ambil lah. Mana kuncinya? Tu ambil sendiri tu. Tengok. Terima kasih cik ya, mau datang ke rumah. Ini apa ke benda? Bila barang kita diambil orang, itu kan madarat bagi kita. Itu musibah bagi kita. Itu keburukan bagi kita. Karena ia keburukan dan kita tentu tak naklah tertimpa keburukan kan, musibah kan. Kita akan menolak agar musibah keburukan tak menimpa kita. Nah, apakah yang mendorong kita, menyebabkan kita boleh menolak, melawan? Nih, ghadabiyah. Sebetulnya ghadabiyah itu penting. Sementara syahwaniyah Allah ciptakan sebetulnya tujuan untuk apa? Lawan daf'ud darar, jalabul masalih, jalbul maslahat atau jalbul manfaat. Manfaat. Jalbul manfaat yakni untuk menarik, mengambil manfaat, mendapatkan manfaat. Untuk dapat manfaat. Ya, contoh. Anda lapar. Lapar itu jamaah suka tak suka? Lapar tu. Selesa tak selesa? Apa yang jamaah inginkan, yang anda maukan, yang nak jamaah nakkan bila lapar? Kenyang kan? Kenyang kan? Bila kita nak kenyang, macam mana caranya? Ada tak keinginan untuk makan? Ingin makan itu namanya mana? Kuah aqliyah, kuah ghadabiyah, kuah syahwaniyah. Ingin makan. Kuah syahwa. Ya. Coba bayangkan kalau kita tak ada keinginan untuk makan. Dan selepas kita makan, hilang lapar kita. Jadilah kita kenyang. Kita dapat sehat atau badan kita. Nah, dapat kenyang, dapat sampai makanan, dapat zat makanan, itu namanya jalbul
manfaah. Kenapa orang pagi-pagi keluar, sudah keluar balik malam hari, kerja sana ke sini, penat gini-gini? Karena ini kan kuah syahwaniyah, ada keinginan nak beli rumah sendirilah, nak itu sendirilah. Kan rumah manfaat, kendaraan itu manfaat, menyerah hidup keluarga itu manfaat. Segala manfaat yang diperlukan oleh seseorang tidak akan dapat diraihnya, dicapainya tanpa orang itu mempunyai kuah syahwat. Kalau pilih mustahak atau tidak mustahak? Kuah syahwaniyah mustahak. Tak mustahak. Ini prinsipnya. Nah, sekarang jamaah sekalian, jika kekuatan-kekuatan ini tidak digunakan sebagaimana yang semestinya, yang sepatutnya, seorang manusia akan melakukan jenayah maksiat yang terbesar sekali jika disalahgunakan. Baik, daripada mula al-quwah al-aqliyah, saya tanya yang pertama ya. Bila seseorang itu menggunakan al-quwah al-aqliyah, dengan betul, dia akan menemukan Allah Subhanahu wa taala, tauhid. Baik, saya tunjukkan ayatnya. Saya ulangi. Bila seseorang itu menggunakan al-quwah al-aqliyah dengan betul, orang dapat menemukan tauhid. Orang akan dapat menemukan Allah yang Maha Esa. Saya nak bagi satu contoh. Mari kita lihat firman Allah Subhanahu wa taala. Di dalam surah Al-An'am, surah ke-6, ayat yang mula ayat 76. Surah ke-6 mula ayat 76. Ayat ini memberikan kita contoh yang nyata bagaimana bila seseorang itu mampu menggunakan, memanfaatkan al-quwah al-aqliyah dengan betul, bukan hanya dia menemukan peralatan-peralatan masak yang baru. Sekarang adanya aircon ni pasal orang menggunakan apanya? Ada aircon, ada kereta, dulu tak ada. Ada elektrik, dulu tak ada. Apa yang menggerakkan orang itu sehingga boleh mereka cipta aircon lah, peti ais lah, dapur masak lah, kereta lah, di laut ada, di darat ada, di apa tu? Kuah. Satu tidaknya pasti mereka menggunakan kuah aqliyah. Tanpa kuah aqliyah mana takkanlah. Jangankan nak buat kereta, buat peti ais, buat roti bom tu jadi. Dan juga ada kuah syahwaniyah. Nah, ini dia. Kuah syahwaniyah kan ada keinginan. Oh ya, dah ada keinginan dan ada kecerdasan. Lahirlah, terciptalah. Oh Masya Allah, tak terbayang dahulu tok nenek moyang nak hubungi anaknya, satu kampung pun terpaksa kunjung berjalan kaki. Sekarang ya Allah dah berhubung dengan cicitnya yang ada di belahan dunia mana pun, hanya peganglah makhluk apa namanya ini, dah boleh tengok muka dia. Kan ini lahir ini wujud ya Mas Yan, karena seseorang ada kuah syahwaniyah pasti keinginan, dan ada kuah aqliyah. Tanpa itu mana ini wujud? Manfaatnya besar. Ya.
Lahirnya kapal terbang manfaat ya. Tapi lebih dahsyat lagi, orang yang mampu menggunakan kewalahan bukan sekadar dapat menemukan kapal terbang, mencipta kapal laut, tapi dapat menemukan keesaan Allah. Lihat ayatnya, kisah Nabi Ibrahim. Ayat 76. Falamma janna alaihil lailu ra'a kaukaba. Maka tatkala malam telah menjadi gelap gelita ke atas Ibrahim, Ibrahim ra'a kaukaba, melihat planet. Kaukab, planet, benda langit yang tidak ada cahaya, sendiri, hanya memantulkan. Tapi jamaah sekalian ya, jangan fahami berdasarkan terjemahannya ya lah. Sebab di situ terjemahannya apa? Ra'a, melihat ya, ro'a melihat maknanya macam melihat apa, melihat orang, melihat itu ya. Ro'a ini sebenarnya bahasa saintifik je mas sekalian. Ayat ini memberitahu kita ro'a ini sebenarnya lebih kepada apa namanya, bermaksud mengkaji, melihat dengan berfikir. Mengkaji, bukan melihat nampak tu itu durian, itu rambutan. Pasal banyak durian, yang itu kenapa rambut banyak, rambutan lah tu. Yang situ pulasan sebab kena pulas. Bukan macam tu. Ibrahim melihat nampak kaukab lalu dikaji, itu maksudnya. Dan syarat untuk seseorang itu mengkaji suatu benda, orang itu mesti punya apa? Al-quwah. Iya, al-quwah al-aqliyah, punya kecerdasan. Ya, kalau dalam bahasa moden walaupun tak begitu tepat, mesti punya IQ yang tinggi. Mesti punya IQ yang tinggi, punya kecerdasan intelektual yang mantap. Sebab minta maaf kalau kuah akliyah sudah dimandulkan, ya apa boleh buat. Ramai orang zaman sekarang ni kuah akliyah Allah dimandulkan, jadi langsung tidak produktif. Yang dipikir hari-harinya makan aja. Allahu Akbar. Ibrahim mengkaji planet. Wih, ini bebas nih planet ini, di hadapan kaumnya. Karena Ibrahim ingin membuktikan pada kaumnya yang menyembah matahari, menyembah makhluk, bahwa benda-benda yang mereka sembah itu tidak layak untuk disembah. Dan Ibrahim akan menunjukkan betapa tidak layaknya benda-benda yang mereka sembah itu sebagai Tuhan. Qala hadza rabbi. Ibrahim kata, ini Tuhanku. Sebab hebat planet ini. Tapi sahabat Ibrahim kaji, kenapa kalau dia Tuhan, kenapa sekejap ada, sekejap tak ada, kenapa berubah-ubah? Ibrahim nampak perubahan pada planet yang dikaji. Sebab tidak, planet semuanya berubah-ubah je mas kan. Soalnya dikaji ya, kalau dipandang cantik aja lah. Wih, bulan cantik, wih, engkau laksana bulan, sampai dia macam sekali. Wah, itu bagi saya hinaan tu. Iyalah, kalau si Uda cakap sama Dara, engkau laksana bulan, itu penghinaan. Bulan tu buruk je mas kan. Dahlah bulat tak rata. Buruk ni kata Allah. Falamma afala, maka tatkala kaukabun itu lenyap. Tadi ada tu, hari kenapa sekarang hilang pula? Kalau betul itu Tuhan, mana boleh sekejap ada, sekejap tak ada, berubah-ubah pula. Qala, berkata Ibrahim berkesimpulan, la uhibbul afilin. Aku tidak suka kepada benda yang sekejap ada, sekejap tak ada. Ini tak layak untuk disembah. Ibrahim sudah berjaya meyakinkan kaumnya yang menyembah bulan bahwa bulan bukan Tuhan yang berhak disembah. Berdasarkan ini apa nama plan tadi? Karena gunakan kuah akal. Syaratnya difikir betul-betul. Lain hari, lain masa, falamma ra'al qamara bazigha. Maka tatkala Ibrahim melihat, maksudnya kemudian kajian yang kedua, objeknya yakni qamar. Itu karena merupakan yang terdekat dengan bumi.
dan nampak lebih besar, lebih terang. Qamar. Jadi satelit bumi. Bazighan, terbit, muncul. Mungkin bulan purnama agamanya waktu itu. Qala, berkata Ibrahim, hadza rabbi, ini Tuhanku. Yang semalam, yang tempoh hari, yang tahun lepas itu bukan Tuhan tu. Ada ke Tuhan sekejap ada, siapa tak ada, berubah-ubah. Ini lagi besar. Maksudnya bulan itulah. Falamma afala, maka tatkala bulan pun lenyap, bulan pun berubah-ubah, sekejap ada, siapa tak ada, bahkan kadang hilang sama sekali. Begitu muncul kecil aja. Makin besar, separuh. Makin besar, penuh, hilang lagi. Ibrahim kata apa? Qala la illam yahdini rabbi la akunanna minal qaumidh dhalin. Demi jika Tuhanku tidak memberi petunjuk pada aku, sungguh pasti aku akan menjadi daripada kaum yang sesat. Ibrahim sudah berjaya membuktikan bahawa bulan tidak layak disembah. Bukan Tuhan yang berhak disembah. Berdasarkan kajian dengan menggunakan Al-Quwah, apa tu? Al-Aqliyah. Lain kesempatan, falamma ra'a asy-syamsa bazighatan, maka tatkala Ibrahim melihat matahari. Sekarang kajian yang ketiga dituan pada matahari. Ini betul-betul bintang ini. Benda langit yang paling dekat dengan bumi, yang paling besar pengaruhnya kepada benda-benda yang ada di sekitarnya. Karena ia adalah sumber cahaya. Namanya Syamsun. Besar, hebat, panasnya luar biasa. Induk bagi planet-planet yang ada di sekelilingnya. Bazighan, muncul. Ibrahim lama buat kajian. Kalau dalam bahasa moden sebenarnya ayat ni jemaah sekalian, tak dalam tafsir moden, tafsir kontemporari maksud saya, ataupun Quran saintifik, Nabi Ibrahim sebetulnya berdasarkan ayat ini, beliau ini seorang tokoh, pemikir, researcher yang sangat ulung. Khasnya dalam bidang apa tu? Dalam bidang lah. Bidang astronomi, dan juga mungkin kaitannya ni nampaknya kajian dia lebih kepada aspek apa namanya astrofisiknya. Karena Ibrahim betul-betul memahami sifat-sifat kau-kabun tadi macam itu, yang bulan macam ini matahari. Orang yang mengkaji tentang sifat-sifat dan karakter benda-benda langit itu kan astrofisik ya. Jadi sampai pergerakannya, peredarannya, itu astronominya. Ibrahim adalah pengasasnya. Tentu orang yang mampu berfikir seperti itu, orang dapat memanfaatkan kuah akliyah hingga kadar yang paling maksimum. Dan setiap kita diberi potensial untuk itu. Ibrahim kata, qala hadza rabbi, hadza akbar. Ini adalah Tuhanku, ini lebih besar. Seronoklah kaum Nabi Ibrahim yang waktu sembah matahari, karena mereka merasa dibela oleh Nabi Ibrahim. Ini Tuhanku. Ibrahim pun mengaku. Tapi ingat, Ibrahim seorang pengkaji. Betul ke matahari ini layak disembah? Falamma afalat, maka tatkala matahari pun afalat. Afalat itu terbenam, atau lebih tepatnya kalau dalam kajian saintifik bukan terbenam, berubah-ubah. Tidak mempunyai sifat yang tetap. Benar ia memberi pengaruh kepada planet-planet yang ada di sekitarnya, tapi matahari juga dipengaruhi oleh faktor luaran. Kalau melihat daripada pengaruh yang sangat besar kepada planet-planet sekitarnya, nampaknya ia layak dipanggil Tuhan. Tapi dia rupanya dipengaruhi juga oleh faktor luaran. Maka tidak mungkinlah Tuhan dipengaruhi oleh faktor luaran. Ibrahim kata, qala ya qaumi, berkata Ibrahim, wahai kaumku, inni bari'um mimma tusyrikun. Sesungguhnya aku bebas, melepas diri daripada apa yang kamu syirikkan. Aku tidak mau punya keyakinan dalam akidah macam kamu. Kalau kamu nak sembah bintang,
Aku dah buktikan bintang matahari bukan Tuhan. Kalau ada kamu nak sembah bulan, aku dah tunjukkan berikan kajian ilmiah, bulan bukan Tuhan. Kalau kamu nak sembah Jupiter yang kamu kagumi, yang kamu nak sembah Saturnus, Uranus, dia tak layak kamu sembah. Aku dah buktikan. Ni hasilnya. Semua bukan Tuhan. Mungkin tak kaumnya akan tanya, Ibrahim, kalau semua itu bukan Tuhan, sedang tok nenek moyang dahulu dah sembah itu, lalu Tuhan kamu ni siapa? Kamu mendakwa sudah berjaya membuktikan yang semua itu tak layak disembah. Lalu Tuhan yang layak sembah itu siapa? Apa kata Ibrahim? Ayat 79. Ini kesimpulannya. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifah. Allahu Akbar. Ini sesungguhnya aku, wahai kaumku, dengar baik-baik. Wajah tu, aku menghadapkan wajhi, wajahku maknanya diriku, jiwa ragaku. Sesungguhnya aku hadapkan wajahku, yakni jiwa ragaku ini, lilladzi, bagi zat yang fatara, telah menciptakan as-samawati, beberapa langit, wal arda, dan bumi, hanifan, dalam keadaan lurus. Jadi Ibrahim tidak menyembah bumi, tidak menyembah matahari, planet ataupun bulan, karena Ibrahim telah berjaya membuktikan secara saintifik dengan bermodalkan kuah akliyah, ketiga-tiga itu tidak layak disembah. Sebaliknya yang wajib disembah, yakni yang mencipta ketiga-tiga benda tadi. Di sini Ibrahim tidak belum menyebut namanya sebagai Allah, ya. Ibrahim kata, aku sembah yang mencipta semua itu. Lurus. Wa ma ana minal musyrikin, dan bukanlah aku termasuk orang musyrik. Tengok, Ibrahim berjaya membuktikan secara ilmiah, secara logik, boleh diterima dengan alasan yang kuat, bahwa Tuhan itu hanya satu, selainnya itu adalah makhluk yang tidak layak disembah, kepada kaumnya. Karena Ibrahim menggunakan apa? Kuah. Itu yang saya, penemuan Ibrahim menemukan keesaan Allah dengan menggunakan mendaya gunakan kuah akliyah, itu penemuan yang luar biasa. Saintis buat kajian, kemudian dapat menemukan handphone. Hebat. Tapi kan baru handphone. Orang buat kajian, ujian, Chinese Indonesia ini, bla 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 bla, eksperimen macam-macam, lahirlah roti canai. Hebat. Ya, itu kajian juga tuh. Itu kajian. Orang buat kajian, lahirlah umpamanya peralatan canggih. Hebat. Lahirlah berbagai peralatan masak yang luar biasa. Tak payah disentuh. Tiba-tiba periuk itu dah masak sendiri. Ya, karena periuk itu semua di dapur itu semua AI semuanya. AI semua kat rumah kan. Dia suruh, masak. Tom yum. Hebat. Tetapi tengok, memang hebat, memberi manfaat. Tapi tengok penemuan Ibrahim, dengan akal fikiran yang waras, cerdas, dimanfaatkan sesuai dengan tujuan Allah memberinya untuk berikan hak yang batil. Seseorang boleh menemukan Allah yang Esa. Dan orang yang punya Allah yang Esa, ya, dunia akhirat bahagialah. Kalau hanya punya ini, belum tentu masuk surga. Kalau punya kapal terbang, belum tentu lepas neraka. Tapi kalau boleh menemukan, memiliki la ilaha illallah, faham ya? Itu bila orang memanfaatkan ini. Ini luar biasa di zaman kuah akliyah ni. Sangat dahsyat.
dapat manusia menemukan pelbagai penemuan-penemuan baru hasil usaha mereka dengan memaksimalkan penggunaan al-quwah al-aqliyah. Tetapi jika sekiranya manusia menyalahgunakan ini, atau dalam bahasa saya tadi, bila manusia sudah memandulkan al-quwah al-aqliyah, bila al-quwah al-aqliyah sudah dimandulkan, manusia akan melakukan jenayah yang terbesar sekali di alam semesta. Apa jenayah itu namanya? Syirik. Orang syirik itu puncanya karena mereka ini telah memandulkan al-quwah al-aqliyah. Al-quwah al-aqliyah. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Anbiya surah 21. Saya baca sahaja itu. Bermula pada ayat 56. Panjang ayatnya supaya kita dapat gambaran yang menyeluruh. Ini contoh orang yang gagal memanfaatkan quwah aqliyah. Akhirnya ia melakukan jenayah dosa terbesar di alam semesta, yakni syirik. Ayat bermula ayat 56. Qala bar rabbukum rabbus samawati wal ardi alladzi fatarahun. Ibrahim berkata kepada kaumnya, kepada raja dan kaumnya, Namrus di Babilonia. Peristiwa ini berlaku di Babilonia, nama negara Ibrahim. Sekarang negeri mana ya Babilonia? Babilonia negara mana sekarang? Perak atau Irak kan? Ya, di Babilonia. Yang dulu terkenal ada raja yang berjaya betul-betul meranapkan Yahudi. Betul-betul Yahudi diranapkan, di bumi hanguskan, menjadi tawanan perang, hancur lebur. Dengan raja mereka yang terkenal adalah seorang raja namanya Bukhtansor. Orang Arab kata, atau mungkin jamaah panggil Nebukadnezar. Saya kenalnya di kampung saya dipanggil Bukhtansor, di Bangsar dipanggil Nebukadnezar. Tak apa. Yang juga punya jasa besar karena beliau dipercaya berjaya membangun negeri Babilonia dan sangat pembangunan yang luar biasa sehingga ada dikenal sebagai taman yang bergayut, hanging garden kata orang Bangsar. Itu negeri Babilonia itu dulu tanah anak air, tanah tumpah darah Nabi Ibrahim, dan ini berlaku di sana Babilonia. Ibrahim kata, Namrus, bahkan Tuhanmu, yakni Tuhan beberapa langit dan bumi, alladzi fatarahuna, yang telah mencipta semua itu, wa ana ala dzalikum minasyahidin, dan aku, kata Ibrahim di hadapan Namrus dan rakyatnya, dan aku menyaksikan atas semua itu. Ibrahim memberikan satu amaran. Keras, berani sungguh Nabi Ibrahim, sangat berani. Ini seorang diri, tak ada pembantu nih. Betul-betul seorang diri menghadapi raja dan rakyatnya. Watallahi laqidanna asnamakum bada an tuwallu mudbirin. Demi Allah, sungguh pasti aku akan binasakan patung-patung berhala-berhala kamu selepas kamu berpaling ke belakang. Bila majlis telah bersurai, kamu balik ke rumah, demi Allah, aku akan hancurkan patung-patung berhala belakang. Wih, terang-terangan betul ibu Abdi. Sebab Tuhan kamu yang mencipta bumi langit di sini, bukan sekadar mencipta patung. Betul, Ibrahim mengutarakan katanya.
Faja'alahum, ayat berikutnya 58, faja'alahum judhadan. Lalu Ibrahim telah menjadikan patung-patung yang mereka sembah ini judhada. Apa judhada? Hancur lebur, di bumi hanguskan. Illa kabiralahum, kecuali patung yang paling besar, yang besar gagah itu dibiar, tak diusik. Ini Ibrahim yang cukup bijak, sangat cerdas. Ibrahim ini, ya Allah, IQ dia tinggi sekali jamaah sekalian, sangat tinggi. Tak apa, ini yang kecil-kecil kanan kiri, ranap yang besar tu biar. Ada tujuan. La'allahum ilahi yarji'un. Mudah-mudahan mereka boleh kembali merujuk masalah kepada yang besar boleh. Jadi biar besar nanti menjadi rujukan. Jadi kalau ada apa-apa tanya paling besar lah, kan ada itu. Tentu tahu siapa yang rusak. Bahkan mungkin patung yang kecil-kecil itu kalau ditanya, tong yang kecil-kecil, siapa yang ketuk kamu? Tanya bersebiar. Qalu, selepas itu, ya ringkas cerita, Nabi Ibrahim lalu diadili sebagai orang yang tertuduh, didakwa. Walaupun waktu itu tidak ada bukti, karena tidak ada orang yang menyaksikan Ibrahim buat kerja itu. Mereka pergi ke patung-patung untuk beribadah, terkejut melihat Tuhannya sudah hancur. Apa kata mereka? Qalu, mereka berkata, man fa'ala hadza bi alihatina. Siapalah orang yang berani menghancurkan Tuhan-Tuhan kita ini? Man fa'ala hadza bi alihatina innahu laminadz zalimin. Sungguh dia termasuk orang yang Ibrahim dituduh zalim. Orang menghancur patung, zalim dia. Zalim menurut persepsi mereka lah. Jadi tak ada yang tahu, tak ada yang melihat. Tapi mereka sudah mulai mengagak-agak. Orang yang paling layak dituduh walaupun tak ada bukti, salah seorang berkata, qalu sami'na fatan, kami biasa mendengar seorang anak muda. Fatan itu anak muda, karena waktu Ibrahim masih muda remaja. Allahu Akbar. Belum kahwin mah. Iya. Kami mendengar anak muda yadkuruhum, yang selalu menyebut-nyebut Tuhan kita, menghina Tuhan kita, mengejek Tuhan kita. Yuqalu lahu Ibrahim, nama anak muda itu Ibrahim. Selalu di kampung kita ni ada seorang anak muda yang nampaknya memang tak suka pada Tuhan kita, selalu menghina Tuhan kita. Budak muda itu namanya Ibrahim. Jangan-jangan dia, elok kita tangkap dia, walaupun tak ada saksi, tak ada bukti. Dia orang yang paling patut, paling layak didakwa, dituduh. Inilah si anak muda ini. Ditangkaplah Ibrahim. Qalu fa'tu bihi, berkatalah mereka, datangkan Ibrahim, tangkap dia, ala ayuninas, di hadapan manusia, la'allahum yashadun, agar semua rakyat Babilonia menyaksikan. Bahasa sekarang, Ibrahim ditangkap, diadili di mahkamah rakyat terbuka, bukan dalam bangunan mahkamah. Bahwa di padang yang sangat luas semua rakyat Babylon diarah untuk menyaksikan bahwa anak muda ini pengkhianat bangsa. Pertanyaan pendakwa raya, Pak Ibrahim, kalau ini kata pendakwa raya dia, a'anta fa'alta hadza bi alatihatina ya Ibrahim? Pak Ibrahim, engkaukah yang menghancurkan, melakukan kerja-kerja terhadap Tuhan-Tuhan kita ini? Tuhan kami hancur, wahai Ibrahim. Kau buat kerja ke ni? Kata pendakwa raya. Tapi bukti tak ada, saksi hilang. Ingat ya, Ibrahim seorang anak muda yang punya IQ yang sangat tinggi, cerdasnya luar biasa. Menghadapi negara dan kaumnya oleh seluruh rakyat tidak gentar sedikit pun. Dengan selamba Ibrahim menjawab. Cukup bersahaja, cukup santai, ya. Selamba namanya. Dengan selamba ya. Dua lamba, bukan selamba, dengan dua lamba. Qala, berkata Ibrahim, bal fa'alahu kabiruhum hadza.
Ibrahim tak kata, ya aku buat. Tak ada. Ibrahim tak kata, tak. Ibrahim malah kata, Bal, kalau kamu nak tahu siapa yang menghancurkan Tuhan-Tuhan batu Bal, fa'alahu kabiruhum. Tu yang paling besar tu. Kabir tu besar. Fa'alahu yang melakukan kejauhan ni, fa'al yang paling besar tu. Ni yang besar tu. Fas'aluhum. Tanyalah mereka. Apa pula kau tanya aku? Fas'aluhum, tanya mereka. In kanu yantiqun. Jika mereka boleh bercakap. Tanya mereka, kenapa? Apa kena dengan aku? Aku tak tahu mana. Ingat ya, di sini Ibrahim memang tidak mengakui perbuatannya. Dan itu sah-sah saja dalam dalam hal ini dibenarkan. Ketika ditanya, adakah engkau Ibrahim yang melakukan ini? Ibrahim tak kata iya, tak kata tidak. Tapi Ibrahim bagilah jalan keluarnya. Kau tanya tuh. Tanya yang besar tu pasti. Kalau tak tanya, tak percaya, tanya yang dihancurkan tu. Fas'aluhum, tanya mereka. In kanu yantikun, jika Tuhan-Tuhan kamu yang hancur tu boleh berkata-kata. Mereka bingung menjawab Ibrahim. Aku nak terus tuduh Ibrahim, bukti tak ada, saksi tak ada. Kalau terus dihukum apa kata? Tapi Ibrahim malah suruh kita tanya pada yang besar. Macam mana ni? Logik kan? Hujah Ibrahim cukup hebat. Akhirnya apa? Mulai pada Namrus, hinggalah Malaunnya, hinggalah rakyat kecil, semuanya faroja'u ila anfusihim. Mereka kembali kepada diri mereka. Apa maknanya kayaknya? Kembali pada diri mereka itu maknanya apa? Kembali pada mereka. Merenung diri sebenarnya. Ya, merenung sampai tunduk mungkin. Iya ya. Ibrahim, kita tuduh Ibrahim tapi Ibrahim tak mengaku dan tak ada bukti. Ibrahim kata suruh tanya pada tu yang besar tu. Macam mana ya kalau aku tanya mereka tak boleh cakap. Tapi kalau nak tuduh Ibrahim tak ada bukti, bingung mereka. Masya Allah, tanpa mereka sadari waktu tu tiba-tiba mereka punya akal yang waras. Mereka punya akal waras. Lalu apa kata mereka? Faqalu, respon mereka terhadap tanya Ibrahim, innakum antum zalimun. Sesungguhnya kamu semua adalah orang yang zalim. Ibrahim suruh kita tanya kepada patung-patung itu. Ibrahim tidak mengakui perbuatannya karena tak ada bukti pun. Sesungguhnya kamu semua ini adalah orang yang zalim. Thumma nukisu. Ini masih kata Ibrahim tadi ya. Thumma nukisu ala rusim. Kemudian mereka menundukkan kepala mereka. Memberi makna apa tuh? Kalau orang menunduk kepala itu memberikan ekspresi apa tuh? Takkan raja-raja malu. Bingung. Ya tak tahulah apa yang dirasakan oleh orang macam itu ya. Kalah hujah, kalah apa namanya. Ya langsung tak ada kekuatan lah. Nukisu ala rum. Tu tunduk kepala mereka. Tak berani angkat muka dah. Dan Masya Allah, mereka cukup jujur menjawab. Mereka cukup cerdas menjawab. Masa itu akal sehatnya sedikit berfungsi. Apa jawab mereka? Ibrahim, kamu suruh kami tanya pada dia orang. Ini apa ni patung-patung ni? Laqad alimta. Sungguh engkau sendiri pun tahu. Maha ulai yantikun. Semua patung-patung itu bahkan termasuk yang besar itu pun tak boleh cakap. Macam mana engkau suruh kami tanya orang mereka? Kamu kan tahu maha ulai yantikun. Semua itu tak boleh. Tengok. Ya itu maksudnya otak dia cerdas sikit saja. Kan maknanya mengakui lah bahawa Tuhan-Tuhan yang mereka sembah selama ini tak boleh buat apa pun. Memberikan manfaat pun tak boleh, menolak madarat pun tak boleh. Maknanya jika mereka menganggap mereka itu Tuhan, itu batil 100%. Gitulah. Tak nampak hak sikit pun. Macam mana benda yang batil 100% mereka tak nampak.
Ya, karena al-quwah al-aqliyah sudah mandul. Karena mereka jawab itu, senang Nabi Ibrahim balasnya. Qala, berkata Ibrahim, afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum syai'un wa la dharra wa la yadurukum. Wahai kamu sekalian, kamu semua, maka ada kamu akan terus menerus menyembah kepada selain Allah, patung dan seterusnya tadilah, di mana patung itu tidak akan memberikan sedikit pun manfaat kepada kamu dan tidak juga boleh menimpakan madarat. Ibrahim marah sungguh, menggunakan bahasa yang agak kasar. Uffil lakum. Tu ayat 60 tu. Itu kasar tu zaman sekarang. Uffil lakum. Ya. Itu bahasa kasar kalau untuk kita lah. Kalau dibahas bahasa percakapan harian. Walaupun kan dalam Quran ada ya, anak tak boleh kata wala taqul lahuma uff. Jangan engkau kata kepada mak bapak uff. Oh, itu bahasa kasar tu. Yang bahasa yang boleh merendahkan, menyakiti, merendahkan, menghina orang yang dikata. Tak tahulah bahasa apa, mungkin apa ya, beza-beza lah setiap daerah lah. Mungkin orang kata cis ke, mungkin bukan cis, mungkin pi lah, mungkin pi, itu kan kasar kan, pi lah. Atau enggak, kalau orang marah kepada orang lain dan menggunakan dengan bahasa yang kasar kan macam-macam ya, setiap daerah ada lahjah sendiri-sendiri ya. Bahkan ada yang kalau yang tak biasa dengar pun mungkin terkejut dia. Minta maaf lah, mungkin ada orang Melaka, kalau ada Melaka tengok. Tapi orang Melaka cakap kasar itu tak marah, mesra. Saya betul pertama kali jadi warga Melaka terkejut monyet apa. Orang baru boleh tanya macam tu punya kasar tu. Kasar sungguh lah. Biasa jumpa kawan di rumah orang meninggal, takziah lah. Dari jauh dah kena kata lama tak jumpa tu. Orang apa dah ingat dah mampu, dah mati, orang masih hidup punya. Ingat dah apa ke benda lah bahasa ini. Dah puas maki-maki tu baru apa khabar? Leh. Ini betul-betul marah ni. Uffil lakum. Boleh diartikan, ada yang mengartikan celaka kamu. Kan kasar tu. Celaka bagi kamu. Ada yang lebih kasar lagi daripada celaka. Ada kan? Cilaka kamu. Itu lebih kasar. Tak, ini contoh ya, jangan diikuti. Maksud saya Ibrahim memang betul-betul marah waktu itu. Maknanya kenapa begitu bodoh kamu? Kamu sanggup mengabdikan hidupmu sepanjang hayatmu menyembah, meyakini pada patung yang sikit pun tidak boleh memberi kamu manfaat dan tidak boleh memberikan. Kamu sendiri pun mengakui. Macam mana mereka pun tak boleh cakap. Itu Ibrahim kata, bodoh sungguh kamu ni. Uffil lakum. Lima ta'buduna min dunillah. Pasal apalah kamu menyembah selain Allah? Hujungnya tengok. Itu betul-betul karah tu. Afala ta'qilun. Apa artinya? Hang tak ada akal ke? Tengok tu. Afala ta'qilun. Tengok, cantik ayat penutupnya. Ibrahim kalau dalam apa kaitan ni apa yang kita pelajari, awak ni tak gunakan al-quwah aqliyah ke? Mana al-quwah aqliyah anugerah Allah itu? Sudah mandul. Tengok. Kalau orang sudah mandul quwah aqliyah, ia akan melakukan jenayah terbesar sekali di dunia, yakni syirik. Tapi orang yang berjaya menggunakan quwah aqliyah dengan betul dapat menemukan keesaan Allah. Tahu? Ini kisah, ini satu di antara contoh banyak sekali dalam Al-Quran jemaah sekalian. Sebab itulah puluhan ayat dalam Al-Quran, afala ta'lamun, afala tatafakkarun, afala taqilun, afala yanduruna, alam taro, alam yaro, alam taro. Ayat-ayat seperti itu sebenarnya galakan yang sangat kuat daripada Allah agar umat Islam khasnya dan manusia pada amnya menggunakan al-quwwah al-aqliyah, anugerah Allah. Karena dengan al-quwwah aqliyah bila digunakan dengan sebaik-baiknya, orang boleh membezakan mana baik mana buruk.
mana hak, mana batil, mana surga, mana neraka, mana benda yang Allah ridha, mana benda yang Allah tak ridha. Syaratnya betul-betul diasah ya, berfikir. Tapi kalau hanya tak apalah, ikut aja lah, malah aku nak fikir, ikut aja lah. Habis kalau yang kau ikut nanti masuk neraka lah, rumbungan dah. Dan itu pernah dia lakukan zaman dalam surah Hud ada, yakni kisah Fir'aun laknatullah dengan pengikutnya. Apa saya kata Fir'aun, walaupun Malaun ni mana orang pembesar-besar yang ada di sekeliling Fir'aun itulah orang panggil Malaun. Dan orang yang berjawatan, orang-orang besar ni bukan orang bodoh. Maksud saya orang pastilah dia boleh berfikir, pandai, tapi dalam bab akidah boleh jadi jahil. Fir'aun mengaku dirinya Tuhan yang berisbah, mereka pun bab yang lain tahu, bab mengatur negara tahu, bab ketenteraan ngerti, macam mana taktik peperangan, macam mana mengajukan ekonomi, faham. Tapi ketika Fir'aun kata, ana rabbukumul a'la, aku Tuhan kamu yang paling, Malaun yang dianggap cendekiawan, ilmuwan, pakar itu, sami'na wa iya tu. Tiba-tiba jadi bodoh. Tengok, akhirnya musyrik, kafir. Dan inilah bahayanya ya. Jadi manfaatnya sangat besar bila dimanfaatkan dengan baiknya, madaratnya juga sangat besar bila salah gunakan. Itu sebabnya kenapa Allah menyebut dalam ayat ini ciri ibadur rahman yang ke-6, 7 dan 8 disenaikan berturutan dosa-dosa besar. Pertama dia bersyirik karena ini berkaitan dengan quwwah akliyah. Setiap kita ada, lahir aja adalah Allah berikan. Sebab apa ya mas? Jasmani kita, jasad kita semuanya sama, dicipta oleh Allah daripada tanah. Tidak ada manusia sehebat manapun yang jasadnya Allah cipta daripada mutiara. Tak ada. Walaupun selepas lahir dinamakan mutiara. Mutiara binti emas berlian. Tak ada. Dari tanah juga. Cara Allah mencipta pun sama juga, daripada mimani yumna jadi nutfah, nutfah jadi alaqah, alaqah jadi mudghah, dibuatnya tulang, sama. Tak kira lah bangsa apapun. Bila lahir pun sama, semua menangis. Ada karena nanti bila besar akan menjadi jenderal, panglima perang yang terhebat, lahir gelak, ada. Oh budak ni baby lahir ni gelak, ini besar nanti menjadi pemberani tu, mesti jadi. Nangis semuanya. Hidup pun semua perlu makan, perlu minum. Lalu apa yang membezakan seseorang tu hina atau mulia di sisi Allah? Ni. Al-quwwah al-aqliyah. Bila ini disalahgunakan, dia akan tidak lagi mengenal siapa penciptanya. Mungkin dia boleh memahami penciptaan, tetapi tidak kenal siapa yang Itu aneh ke pelik? Pakar besi, tapi tidak kenal siapa yang cipta besi. Pelik ya? Pakar saraf, ya maklumlah seorang pakar angiologi seumpamanya, membetulkan saraf yang rusak otak manusia, layak membetulkan wayar radio ya. Belah cuk. Patutlah senyum aja. Ni putus. Faham betul tu jaringan saraf yang sangat-sangat dahsyat. Tapi minta maaf sebelum pergi klinik dia ke, hospital dia ke, minta maaf, terpaksa angguk-angguk dahulu depan patung. Bacalah restu, minta restu dia lah. Dia pakai bahasa Arab, tapi bahasa Arab hanya hunahnya yang ada. Harinya ada, hanya hunah banyak. Itu hunah aja lah. Macam mana bila bab Tuhan yang Esa jadi mandul otaknya? Wah, bila diajar tentang Allahu Akbar, dahulu biologi dapat
apa kepujian, matematik pujian, tentang kimia, chemistry kepujian, admat jangan tanya. Semua hebat-hebat, bahkan cikgunya pun dilawan karena silap buat formula. Bertekak dengan guru besarnya. Tapi lebab akidah Allah itu Esa la ilaha, saya nak ini juga. Boleh sembah lembu pula. Tunggu, takkan pergi office lagi lembu belum kencing. Coba, apa yang ada pada orang ini? Ini kalau ikut agama, kalau Al-Quran aja masih bukan orang pandai. Orang yang layak lamun. Itu ada dalam Quran. Orang yang tidak layak lamun, memang tidak punya ilmu. Bahasa halusnya layak lamun, tak ada ilmu, itu bahasa kasarnya lah ya. Dia itu tak ada ilmu, itu kasar. Bahasa halusnya dia itu goblok. Itu yang halus. Iya. Layak lamun, tak ada ilmu, itu kasar. Goblok itu halus. Macam mana tak halus? Dia itu nak go tapi kena blok. Iya. Maknanya potensi untuk jadi pandai hebat. Nak go blok. Nak go blok. Ya, akhirnya go blok. Agak-agak lah itu rekaan saya. Yang mana saya tahu. Jadi mangsa lah dia orang ni kan. Jadi mangsa. Ada keinginan untuk maju ke depan, ada keinginan untuk ke depan, tapi di blok. Semana? Akhir nasibnya go blok. Go blok. Wallahu alam. Insyaallah kita akan sambung. Saya sampai dulu apa rahsia ayat ini ya sebelum kita pelajari, nanti mudah-mudahan kita. Jadi kalau kita kaitkan dengan sifat ibadur rahman, sifat ibadur rahman orang yang pandai menggunakan nih. Itu maksudnya. Sehingga tahu benar mana hak, mana batil, mana surga, mana neraka. Itulah ciri ibadur dalam kehidupannya. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan diberkati. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.